Kan gong keranjang né paling aget. Kala bani gén nabuh bejek bisa adina keranjang kan yo. Nah! Wéh, orang naja. Né ada apa-apa. Sekat jam dini sekat. Tengah gumi ya, tengah. Ija ada unduk di wantilné mentik punyan beringin kelawan punyan gedang. Sing, to sing mentik to. Engkén to. Nak seték to. Ayo, go. Dong, kan gua belum arah. Ngelén kan gong. Ngelén kan gong. Wéh. Luar biasa, tepuk tangan, Mut. Sajaba dini gén. Tumbén ngatur ngayah di Gunung Calonarang, Kuang Baruk, kan. Orang tiang ngatur ngayah pergi ke gunung, wéh. Hunian di jalan balik. Ada nak di Tegalalang, ulu ternyata di Tampaksiring, oh. Paling di jalan. Betelpon timpal. Dija to désa Kulu. Pokokné delod Soekarno Center ada jalan itu belok kiri gitu. Wah, nancep jalan. Wah, nancep jalan nih. Ia neked yang di Bedur ngalih pura paling. Ada nak bajang-bajang ketakon aéng saklek pesaut. Gék, Gék. Dija nika wénten nak modal, Gék, ketua. Pesaut nak bajang. Di pura, Pak, kata. Mula kéto bajang-bajang dulu kéto benar. Ada tuang malu. Lagu di pergino tugas muluk-muluk. Begitu bin titiang benang kaja. Ada Pak pecalang, teka Pak, ring dija tiang parkir. Nika Lot. Wan tongos parkir, kajemak pakaian Pak, dija pura nika dajan. Betul, nama jalan. Majalan uling parkir ngalih pura, cuk. Begitu neket dini ngigel, tekah panggung. Tapi luar biasa. Semangat masyarakat rikala ning Ida Betara napak pertiwi, nentun ning Ida Betara tujuannya apa? Bakal nunas keselamatan, nunas kerahayuan jagat, banyak iraga selamet ngajak-ngajak. Teked lantas tiang di pura, sangra kén ibu-ibu PKK, puih. Ada ya teka ngaba kopi, ada ya teka ngaba jaja, ada teka ngaba nasi. Sepa nang balih teka PKK besik jemak onyang. Ayo uluk-uluk nggih, uluk-uluk nggih. Bagino nak uluk-uluk nggih, kan. Bang semangat. Yén amoné gedén karya, wé. Sing dadi anu. Sing dadi raga sing semangat. Apa buat bumi dini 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 do gesit ya. Bang nyak semangat. Sekan gonge kelajak kecek. Cuak. Jauhnya anak udah tukang gendang semangat nih. Jauhnya. Cuak, cuak. Cuak. Tepuk tangan buat Sekan Gong. Bang, itu. Aro nyak panes bayu deh, oh. Engko nyak panes bayu, oh. Secara otomatis imun tubuhnya meningkat. Sekan Gong keranjangan. Sekan Gong. Apa ada nih? Sap, sap. Hah? Sekan Gong gebokan. Siapa orang tu? Hah? Ora itu. Kan ngomong. Kan gong. Ora perlu satu. Petak. Mabarung Sekan Gong petak kelawan Sekan Gong keranjang. Sekan Gong keranjang ini paling aget. Kala bani gén nabuh bejek bisa adina keranjang gén yo. Dasar Sekan Gong keranjang nabuh. Cetak gén yo. Nah, engké jadi itu. Ayo kita jadi pok. Ah, mati ngoyo. Ada gitu. Cak! Cak, cak! Waduh, Bang, boleh. Tuah, tuah, tuah. Tuah, tuah, tuah. Gitu semangat. Cuk, cuk. Cuk. Cak. Cek. Cak, jangan. Cuk. Cuk, cuk. Celurit. Tepuk tangan. Maju, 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 maju. One by one, one by one. Ada bani. Wak ling joh. Macem-macem kan lagi nyacak. Nyén kecacak nih. Sing tawang nih. Iya, pada nak tawang. Wis terkenal aku berarti ya. Beto semangat. Sekaa gong suba ngecak. Suba nyak semangat. Jani masyarakat Kulu jani. Ngecak ngajak onyangan. Pang sing pocol Ida Betara tedun. Pang semangat sing dadi sedekap. Memang ini gelap nyén. Nah. Wéh, orang naja. Nén ada apa-apa. Bos lebihan sengah kuping adik-adik. Nah, barang ketang jak jak jak. Kemudian. Ini harus kon. Jak onyang, jak onyang. Kan ke belakang. Ibu-ibu ya onyang, ibu. Pantilné sampean, sampean, sampean. Nggih. Pang tumbén. Pang tumbén wong gumi Kulu. Jua. Hah? Kangguan kita yo di. Nak mula kual-kual kéné nih, nih, ini yo. Adi nih dini ke ngecak nih. Yang di sana, yang di situ, semuanya jangan-jangan. Jua. Dia kualek di bal ke dia mesti pedet. Ngengket. Luar biasa. Banyak pengman picau. Ida Betara ngicén picau. Buin mani. Masuk mani. Tengok. Buin mani mara bangun. Majalan ke pon. Neked di pon maan picau. Pasti ada nasi. Jelas ada mémén saya nyakan itu aja. Héh. Déwa Ratu demen ati aku kok jani apa ngawéné? Ari sasukat. Nyat pada nyeraka ngiring. Minakadi sapamargan Ida sugra tapé pakulun mangda titiang tan pacakra watu pawan. Sira sané mapesengan Prabu Tang Teguran. Wénten raris titiang nyat pada nyeraka pamekah niriki ring jagat Magelem. Ningawin liang sing jana liang. Mapan Ida nglarang sané kabaos Sri Pramarta asih punia. Wikan Ida ngalap kapitresnan panjak. Ngawinang dadi akéto masih bakti di panjak kapi di pinggir. Betara dua. Wih. Cuak! Ai, nang uripné iya mulut. Cuak! Tepuk tangan yang buat Senggong. Kamu tuh kenang wah. Hut! Oh, calon ada beli di ya? Wah. Gambarnya kal maganti. Aduh. Adi suud. Tawang anak bagus bakal teka. Tiba pitung. Pitung penak lega. Kanda kande kembang munyi. Men kénkén munyin kedis tadah asih, Tut. Inyo lan yogi kelé-kelé. Mas Warolan. Méh, tegeh, méh. Gas kana bagudi. Oh. Bang belah kada baca nyaluk Belanda. Tuun lagi di bawah. Tuun lagi, Wan. Nah, ada padi kan tuun nih. Tegeh. Wih. Oh, ini 2 jam. Ya, Bang. Sejapun ini kan cuman Wadolan. Duhu, duhu. Sekali, Boy. Nah. Ada apa? Minab ya mangun jiwa. Ngeri sawang sida nyolong rasi. Bang macihna cai bakti bapa linggih Ida Sang Prabu. Bang itu, Bang. Né mara ébat. Ébat éngkén. Né mara Yahud. Né mara Super. Ban bani cing orang kéto. Tumbén jani cang ngigel ngajak gamel tuang keranjang. Ini sekan gong, sekan gong, keranjang doang. Keranjang satu, keranjang dua. Né nak parade apa? Méh. Bang makejang maan ngatur ngayah di kalan Ida Betara nampak koné. Né semangat apa adané wargi dini di. Nah. Oh, sekan gong gén duang barung. Benyep bin ada panggarap bin. Benyep bin ada bin duang barung. Leganjo raja angklung. Wih, kéto semangat. Kéto semangat. Bakal nyinang bakti. Né si Dori jogét buka. Wah. Wah. Iya, kenapa? Jalan. Uling di Bedur ngenung-ngenung. Neked di Bejer tuh deh. Mah. Apa mah méh, mah méh jadi. Cang ngatur ngayah di pragat mah méh, mah méh. Tumbén cang nanya. Déwa Ratu. Jalané cara di punduk carik, eh. Aduh, jengket. Cenik. Sing ngidang mimpas. Jalané bunga. Menék. Menék. Kadén cang suud menék ka dini. Ba teked di ajeng pura buin masih sing menék. Méh tegeh né Déwa Ratu méh ada 2 méter. Oh, enak. Ambil majalan. Ambil majalan. Pang semangat. Pang semangat. Mapan raga ngatur ngayah sing dadi. Oh, sing dadi benjang lumenah. Hah? Uling pasajan kengeh ya bakal mapi polih. Aja. Sajan kengeh ngayah. Tuh, oh sangkala sing dadi ngeléng-ngeléng. Ngayah, masambilan. Sambil ngéngkén. Sambil ngalih gaé. Wah. Tuh ketua, wah, nak bos, Oi. Nak bos seken sajan, nah. Oh. Nelpon. Éngkén. Ini adaan yo uling petak cenik lemah itu. Sing cenik kok. Hah? Sing cenik sing kok ada. Éngkén. Gantung kunci. Gantung kunci tuh. Nelpon. Bakal ajak ngatur ngayah nah. Oh. Yo nih. Di gulung. Bal Pestos. Maksudnya kan, eh? Di Bal Pestos sing gulung ada. Kema bocah. Artinya di désa gulung. Ngatur ngayah, mapan Ida Betara bakal napak pertiwi. Bakal medal. Ya. Ya, anu banyak-banyak nih. Aja. Itu ajak ngayah. Beuh. Neked di Duh, lén semangat pemuda kelawan pemudi ya. Jeg sing ada né sing semangat. Nyanggra sampun nedon Ida Betara. Wih, lén meriah panggung. Né madan deklarasi pang cina. Apa? Deklarasi. Dekorasi, deklarasi. Dekorasi dane. Kéto semangat pemuda kelawan pemudi ya. Sing ada né sing semangat tolih liwur. Wih, ya ora. Kudang penyor ya nyampang itu sampeyan ake. Mih, mih. Yang gedang ini di dealer beline. Dealer hijau. Dealer Daihatsu. Daihatsu, eh? Ayla. Ela maksudnya. I love you. Ngawin. Sotonen bakal ngatur ngayah. Oh. Lu, cang besana ben pekak, cang. Kéngkén bener. Yén cai ngayah ditu melangin awak ke papan bumi kulu, bumi sakti. Bumi sakti. Nah, bumi tengah. Cang dini seken. Tengah bumi ya. Tengah. Ija ada unduk di wantilné mentik punyan beringin kelawan punyan gedang. Sing, tuh sing mentik tuh. Engkén tuh. Nak seték, oh. Seték, oh, di ada kan kena, eh. Misi gedang, misi dingin, bungané sampian. Wah, wah. Kal, nih, menakin tulis. Nih, dija ada tepuk lima lalung nih. Onyang barak. Kéto semangat alit-alit. Semangat, eh. Tolih beli karpet, eh. Né tengo. Wah, si tengo sing. Né nak beneh né kembang rampe jadi canangé betén jauh. Itu dua ngai. Sing cara beli ya. Nggih. Nyaan ngadang calon arang di wantil ni misi apa sing? Misi jen beli kaso tu mesti kéngkén cara nusang nang ati. Begitu awak ngomong. Cang nak sebet ati cang. Boy inget. Kéngkén unduk ané malu. Kéngkén. Ada cai kelawan ini ha. Di Magelang. Ada dini di bumi Padeleng. Nah, ngiring pamargan Ida Kabé Pakulun. Ida mapapasih. Prabu Sangting Rat. Sangting Rat. Kéngkén unduk ané malu. Dané malu ajin Ida Prabu Sangting Rat sing madué putra. Mawinan nunas ica ka Kahyangan Dalem. Mapan telep. Ida ngelar ginanda. Nyukuhang yoga. Mawinan suéca Ida Betara di Pura Dalem micang tekén ngajin Ida Prabu Santing Rat. Panugrahan. Ijén raris panugrahan. Nah, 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 déwa mu, balik kemu mulih déwa mu. Sakéwala titen nira nak suba asung kerta walugraha, yén di pit pradé, yén di jalané, da pit raga bakal makeneh kangin kauh. Sing dadi makeneh kangin kauh, mapan hukumané madan panugrahan. Né biang Ida Santing Rat, mapan panggihna ada céléng, ngajak panak kadua. Wih, molah-molah panakné. Kéto. Mapakayun. Biang Ida Santing Rat. Yén nyak ya kéné, panakné kéné. Terus tuanggén pakayun. Mobot Ida, biang Ida Santing Rat. Mas Putra. Mas Putra kalih. Kalih. Ané lanang mapeseng Santing Rat Betara Andi. Nah, ané nomor dua istri mapeseng Santing Mas. Santing Mas. Né marupa céléng. Né dadi pepekayun, kayun. Mawinan jani telep yogan Ida Santing Rat. Pica panugrahan kén Ida Betara Siwa. Buin idang, buin dadi tikus, buin dadi céléng. Oké, tuh. Nah, né mawinan. Né jani ada lantasan pakayun Ida. Bakal mapan pang sida ketemu sarengan arin Ida ané mayoga. Lan Ida tunasang kénkén nyekel pidabdab, pang da penuh suah jauh. Ayo. Pang da sangkaning cai kelawaning beli mapan pawibawan Ida. Mapan Ida nak bikang. Ya. Mawinan kasengguh Prabu Wibuh Nirakara dengan. Lan tunasang. Oh, inggih, Ratu, Ratu Betara Dwagung. Durus medal Palungguh Cokor Déwa Dwagung sampun éntar antuk titiang. Sayuwakti, Ratu Betara Dwagung durus medal Palungguh Ratu.